Lakini bono osoro, naki oroche ekenyoro eke giaito kere iga? Ase nabo kere buna kere, omo mokona kwoga kera rituko omorembe otaiyo, inki ekio? Lakini buya buya, inki abasacha ba ekenyoro eke batagete gotonyuomera? Gose motaete tonyorere abana nyomba, totere nyomba. Sabiri, aye omanyete buna gwakwanire ekero namanyire ng'a rende naye chinsa chiagoikeire, eyekwana nere ekoegwa emori, namanyete. Chinsa ki chiang'ikeire naki naye tokwana bono. Lakini basacha ki bare mama korwa nyomba, nonye motagete monyuome ekenyoro eke kwene, abanto buna inwe mosarete mosarete mokwoga, gose takeire namonyore abanto gochia nyuma koroto monyuomwe atambe gochia ekenyoro eke nageutoka ake. Inwe motakeire monyuomwe ma, nyuomwa are, afadhali. Bono abwo bare naki tokobanyora? Omonto onye kore echiro ogwetangasa ng'a nechiro onde, naende kwaenda aseee nonya eng'ombe ekooniwa teri kosibwa eria eche ko kogoro korwa echiro, kwana kogenda ekanisa by the way, kogenda ore ekanisa kwaika mpaka Ekanisa kwairana gese marogoba. nkoenda ande, aye ekanisa ngoika lunch nacha nkanacha korara. Ngoika ore nonya lunch, gose ogoika nkoigwa amarandia achakire ko naro ogotirimboka korwa igoro ng'a bono kwarure ekanisa. Ase goicha ngoika nde ekanisa, ngoika nde gose tindi goika. Abasacha bare serious bakorengereria enywomo, abakogenda barie egetheri gose kwanza mbari kogenda ka, bakoria egetheri iga aria ekanisa, naende bairane ama- ama- amafundisho a mogaso. Igo bono aye egento keragokonye okogenda ekanisa mpaka marogoba, kwarwao six. Igo bono abasacha na ekanisa bagotoka. Eeh naende osange kwana onye kwagenda central, naende kwacha kwagenda main, kwana gotara chikanisa echi nabo ogosangi nonye chikambi echi kwa attend sana. Naende nkogosabera onyore omosacha bware, ah, bono orasangi ng'a ore moyo, onyore abana naende baenderere koba moyo ekenyoro eke gose na ekenyoro ekemo mogo mogwata, namororete iga. Teba barorete, tiagoteba tororete, tororete barenge. Anyway, genda aye ekanisa, genda ekanisa nabo ogosangi kwanyorire omonto. Ekanisa nkenda nde kerenge. Nigo toratige estory yaye naki oo bono buna aye, yaani omanyete nere at least kende lakini anyway. Tokwana egento ekere buna ogoseka igo. Aa, bono buna aye, nkorora mo yaani anyway, toratigana na eyaye ake igo, tiga nagotegerwa omosani oyo bo. James. Mani nabo ng'anchete James oria lakini okonyora ekero tokoumerana nere, okonyora agontoma gochia ase sigara na tiga ende ontebere sigara ache intwe tokomokwana, ekero nagotebia sigara ache intwe togokora ki, inche tanyara gonkwana nonye na ogonkwanera. Bono ase ore buna okondora iga akwane inche naki inde. Ekero atiga ngwanchete James. Aye sis, amang'ana ki aya nyigwete bono gaki baba ng'a omosore onyorire oboremo gochia moino akare koagacha, nekemaene gose namang'ana ya abanto? Inki gakoagacha bono omochandeki oro? Ase inche Bono nonda. kwabeire inki ekio ogoteba? Inki gakoagacha? Ii. Gose ore tiga ndakoborie, osisi omanyete ntaete oinyore egento ekemo, omanyete ninche nakoretete igaa. Nimaete. Nomanyete buna nakoreterete igaa? Ase nyore oboremo mbe baba. Oboremo pira mosacha, otaete korokwa mokembeo, gose ore ong'iwete ng'a onyorire oboremo ng'ina oo nkoagacha akare. Nokoagacha oinyore ng'a mosacha takoagacha bosa, iga eminiti nabwate omokungu agokora ki? Akoagachera. Okoagachera omokungu oyo, inyora toranyorera ase ore omwana, noinyorete baro? Okoagachera omokungu oyo, omokungu oyo onyore are tayari obiareire ase ore omwana, noche omenye enka eye? Tori gosokia okorwa enka eye? Otaete korarera amato bono? Eh, nkorora na omong'aini ore, nki giakoriete? Gwanchere ase oraende koagacha isiko, anyuome omokungu, abakungu ba rero baterete, amoiborere omwana bwango bwango. Nki eke bono kegochandete esisi ogoteba ng'a tokorara nonsi ore borere oborere obomo. Bono omonto oyo omogondo omogondo ogotioka amaru Mogondo gaki ose naye sisi. okomosabusi, nebarimo ore bono? Bono one omonto ogosabusi gekae norigereri gaki. Tiga ndakorekebisha buna omwana ominto, ngokora ore amagoso. Manya gogotiga ase ore okoagacha isiko iga aria ase achire koagacha, onyorire akaremo, koagacha are, koagacha timi it means onyorire omokungu onde akoagachera tari bo? Omokungu oyo okomobiarera nomanyete ekenyoro gegokong'anya, kwani aye mokombeo, noro mogosa oro, ase ogochia korokwa mokembeo, osokigwe, omwana oria airane bamenye na ase ore omochie oyo, tari bo? Bono ng'aki otaete, toirane gochia nka aria oroche nka aria ntwancherwe tosoe omoika eria yaito, nonyemaete buna ere. Inki rende kogokora gaki esisi? Ndore naki ngokora, nyebererie ase orairane. Eki negento orankonye sana. Omanyete ng'a neye nanyeigwete ekando, ma tindairi buna nde iga, naki kiagera naboka nacha mpaka igaa. Yaani narengereiri bogaki bwake naboria ng'a naende ninka tokoirana gochia nomanyete nka toruete naki ere. Nimaete. Nomanyete buna tokorama nka, Nimaete. totari gosoka, baba omwana ominto, ng'aki bono togocha twakora, otare gwancha. Oiranie osoroka. Gokomwanchera osoro okonyuoma twachandekire, ngoserigwe ore korwa ninche maete ekenyoro eke buya gokobua. Aye teberera konywa chiyogati na gwesibia, otige omosacha agende. Omosacha naye okomosabusia, kwaigure? Sabusia osoro, moiranie nyomba, omotantanie atigane na omokungu oria ataete koagachera enyomba. Igo nong'igwete buna nkogotebia lakini nong'igwete buya bori? Egento eke nkengecheti. Nkengecheti. Oraire, oraire, oraire ekerasi ime barimo ore. Wanchete James. Bono naki ime yago oigwete, Ah, yaani- omonto ogecheiri bono James gose esigara. Bonsi. Abande ase Yaani tari mwanchete mo yaani tindate nati mwanchete moono, nimwanchete yaani asinini. Aya, inse ende chiabere Babylon, eraundi eyemo gweteba ekeene, abarende James nabo agogokonya, egento giokotakera okore na okobanga eraini, ogwancherana ng'a tori aye bieka, obange eraini, osoe merry go round, osoe merry go round onye kwaria ewiki eye, next na ewiki onde ng'ao okoira. Inche bono ekio nakio ntataete. Aya, aria goika oreme, goika otache ense, James more bake, more babere, okobanga eraini oganye, gose otige amang'ana a James orige omosacha okore atambe. James rende nonya nonya nabo, amang'ana aya enyiomo onye narorengerereti James, nonya sigara oywo nkorera are, mbirore aracharere James, James yaya. Bono buna aye kwadetire na omwanchi rende aye kore omonto omuya James gwatebire areke areke, aye rende naki motara. Tiga nkamang'ana aya. Ah, tiga tiga kwande ruti. Otaramonyuoma. Tiga kwande ruti eyio. Aye rende kore omuya James arikere aye. Tiga nkore amang'ana aya yu yu kwenu. Inki bono okogecheria kobori mbobe. Kware ng'a yocha kombwekania ama story yane ne yao ne ya eyane na Truvena ne yao na James. Esike ere no omoiseke are kegena ogende Achana. komoeseri time. Achana genderera na James oyio. Achana amang'ana a James. Nonya nigo okonya gokwanera James bobe gose oigwete oigwete bobe naye ontaete onye gontete nabo ogoteba. Ochigake. Hey. Sabiri. Ogwa. Kwani inki ntabwati? Tango ndasuka korwa orankorere ma naoboire baba. Kwani ngai okwenda? Onye gontaete nabo ogoteba tari bobe. Ekero omonto atagete konywa omwaka osareka piri abwo. Awa kogote omosacha onde areke areke. Gantete tagonteba. Kwanza nonya noyo nki are bono ah. Gose nomosacha oo twataete onyore oboremo? Naigure. Oboremo nomosacha, oboremo tari omogondo. Lakini tiga ndakoborie sister, naki bono rero ogontindiera mono iga? Mh, egento eke tindairie omwana ominto. Narengereria bwake bwake nachia kobwaterana na emechando mbwate, emechando mbwate omwana Mechando ominto. ki naende? Omosacha mbora baba na amashamba akare buna nagotebetie, aria ase namotomete aende akore egasi egere tokonyeke abana bakonyeke. Omosani oye nare bamaete nere amashamba, mokaye nomanyete egento antebetie, omosacha okorora ng'a akanyuomete amashamba. Yaani narengereria omwana ominto tindarara, bogaki bogaki, narengereria bono ingochandeka, naye ochandeke, naye gwatigire osoro, nere ochire nere nkoagachere akare omokungu omong'ao, na inche nchandegete, emetienyi eye nere ng'a yabeire. Tana gotoma kende, tamaeti abana ase ngosoma bare, tamaeti kende, tamaeti naki tomenyete, ninche ninche. Omosacha konyora ogontomera kera egento, natebiwa onyomere amashamba. Naki bono ogokora? Naki eki ntaete onkonye ebirengererio. Etokobwekana, Yaya. nakoretete iga ne esababu eyemo, ogira abwo oboremo obo, noche nonye oboremo obwo ase oragorire, ataete koagacha, ntaete obong'ane chi. Nimaete osoro nagwanchete naye otamwancheti. Rigia enchera okogira abwo osoro iga, omobeke kwaa. Ng'aini yaa. Naigure. Kwane toiboreti toragereria gonto toragereiri, Yaya. efamiri yaito toragereiri. Yaya ntoragereiri. Nkonye ngekerengereri koranche, naigure buna ekenyoro gekomonya. Naigure. Ntaete Naigure aye orekebishe nkomoriginde osoro immediately, omoebereri. immediately. Nkomoriginde Buna moebereri. nkoruga aria Bono gesuri. rende, tokorigia etransport obwati mokoyona. Mbwate oche amashamba baba omwana Ng'aki ominto ase akanywomete, ogokora? ase akanywomete Yaya baba. genda aye mobwati. Komobwati kora gotindi komobwati. Egento kero Abaye kera rende ekio. obuya aye abana na abaye. Nka tinkorwa oo, inche tingosuka. Inyore abana na abaye mbwa, naende naikire. Hakuna kitu atafanya. Onye okonywomera amashamba tiga anywome. Lakini aye, Inyora torabiarere osoro omwana. Oinyore, Naigure. bwata ogotokora iga. Naigure. Naigure, naigwete na egento ekio nonya ase omogambi gegodiscussiwa. Iga eki naki kiandeta, tindairi narengereria bwaki bwaki, nabori gaki abana bomare toragereiri. Gaki etwara, ng'a oyo otoragerereti, engochandeka naye ochandeke. Yaya. Koranche, Naigure eki naki omwana ominto. kiandeta. Naigure kabisa. Nkorere efavor eyemo. Eywo ngokora ande, tomaeti na omong'aini inde. Bono obong'aini boria bwao ntaete obotumie oborusie ase chiyogati, eh, obwapore aiga. Rigia enchera okorusia ase ore ase omokungu oyio abwate. Omanyete naye gwatiga ase ore akagenda. Bono omosacha, gose naye okomosabusia, gachire kare omogundo ase nokomobekera amache omotebie ng'a esabusie, arabese, alafu, alafu Naigure. Obobariri obo mbokong'aina. Naigure omwana ominto. Tata ominto omanyete iga arenge omobariri lakini omong'aini. Totwara obobariri bokong'aine, ochake gosiria echance eye. Kwaigure? Ndikonyesira. Kagerete nagotebia eki kiandeta stress.